Shabbat Shalom, everyone. Great to see you all in my tiny little computer screen here next to me. You can wave to each other now. Yeah, that's a great idea, Rabbi Sachs. Thank you. Well, it is a big weekend before a big Shabbat. Shabbat HaGadol, the Sabbath right before Passover would start. And my friends here, Reuven Greiner on keyboard, give him a big virtual applause. Daniel Kovari on drums, and Yitzchak Argaman on guitar. And I would like to welcome back our friend Rob, who missed last week, and we missed him very much. But he's back this week, and he's going to make this service go straight to your homes, straight to your living rooms and dining rooms, where you can sing and pray together with us here at Bet Tikva Synagogue. Just because we're right before Pesach, we thought we're going to bring you a Passover song, something from the Haggadah, but in a more modern style, a modern version of Vehi She'amda. And I know you all know Vehi She'amda because you sing it at your seders, but Yonatan Raziel composed a beautiful one that we'll sing now, and hopefully we'll bring it back in the end of the services. Sing along if you know the tune. Here we go. Vehi she'amda la'avoteinu, Vehi she'amda la'avoteinu ve'lanu, shelo echad bilvad amad aleinu lechalotenu, amad aleinu lechalotenu. Vehi she'amda Vehi she'amda la'avoteinu ve'lanu, shelo echad bilvad amad aleinu lechalotenu, omed aleinu lechalotenu. Ve'akadosh Baruch Hu matzilenu, Matzilenu,
חפצנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. והקדוש ברוך הוא מצילנו, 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 מצילנו מידם. Ladies and gentlemen, that was Vehi She'amda from Yonatan Razel. Beautiful, beautiful song. Beautiful text from our Haggadah. And maybe we'll bring it back just before we log off this service in about maybe 45 minutes or so. But before we actually begin our services, Potchim Bichvod Aksanya would like to recognize our donors for today's people who have sponsored our service. Our big thanks goes to Bernovsky family, to Sandra, and the whole family who are here every Friday night and enjoying the service tremendously. Sandra joined us for Daily Minyan and for every program that Bet Tikva puts out online. She is right there. She's the first one to be in the waiting room, waiting to get in. So we're so happy that that we can dedicate this service to you tonight. And thank you so much for your sponsorship. May you be privileged to sponsor many more services and events for happy occasions in the future. And let's start now with Shalom Aleichem. Let's do a cool tune. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם מלאכי השרת, sing along, מלאכי עליון, page 18, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. די די די, שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום, בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. Everyone. בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ני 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 ני, בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. בחוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. בחוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. בחוני לשלום, מלאכי
הקדוש ברוך הוא. זכן לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון מבית מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זכן לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זכן לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים. אוי הקדוש, הקדוש ברוך הוא. Page 20, Yedid Nefesh. ידיד נפש, אף הרחמן בשוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו הים, ישתחווה Nine,
Page 22, Psalm 95, Lechune Ranana. Let's do some blues. Put your hands together. Lechune Ranana, Adonai, Nadia Letzu Ishenu, Lechune Ranana, Adonai, Nadia Letzu Ishenu, Nekadma Fanabetuta, Vizmirot Nabrialo. Kadma fanabetuda, vizviro nalialo. Everyone sing along with me. Let's go a little faster, just a touch. Mechuneranena Adonai, navia letzu ishenu. Mechuneranena Adonai, navia letzu ishenu. Ekadma fanabetuda, vizvirot natrialo. Ekadma fanabetuda, vizvirot natrialo. Piano. Ki el gadol Adonai, o melech gadol al kol Elohim. Ki el gadol Adonai, o melech gadol al kol Elohim. Ki el gadol Adonai, o melech gadol. Adonai, Navia letzu ishenu. Dechuneran Adonai, Navia letzu ishenu. Ekadma fanabetuda, vizmiot narialo. Kadma fanabetuda, vizvirot nariado. Kadma fanabetuda, vizvirot nariado. Kadma fanabetuda. It's me not Nadia alone.
אשר בידו מחקרי ארץ את עפות הרים לו, אשר לו הים והוא עשהו ויבש את ידיו יצרו. בואו נשתחווה ונכרע לפני אדוני עושני. כי הוא אלוהינו ואנחנו אמריתו וצאן ידו היום בקולו תשמעו אל תשמעו. 40 שנה בדורו ואמרם תוהי לבבם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי באפי אם יבואו אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסור מיום ליום ישועתו ספרו בגויים, כבודו בכל עמים. נפלאותיו כי גדול אדוני ומהולל מאוד נודעו על כל האלוהים כי כל אלוהי עמים מרידים ואדוני שמיים מסעות ועדת לפניו עוזרת דרך במקדשו. אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחם וכל חצותיו. עיני השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חידו מפניו כל הארץ. שימו בגויים אדוני מלך, אף תיקון תבל בעל תינוק, ידין עמים במישרים ישמחו השמיים, ותגל הארץ ידע מה יא ומאלוהי עלו צדי בכל אשר בו. אז ירננו כל הצייר לפני אדוני, יבא לשפוט הארץ, ישפוט תבל וצדק ועמים באמונתו. נאי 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 נאי. Put your hands together. Nine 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 Page 28. מזמור שיר לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע אלוהים ממנו וזרוע קודש, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגולים גילה צדקתו, זכר חסדו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה בחצוצות וכל שופר, הריעו לפני מלך אדוני. ירם הים ומלוא תבל ויושבי בה,
נהרות ימחאו כף יחד עלים ירננו לפני אדוני כיפה לשפוט הארץ ישפוט אבל בצדק וימין במישרים. Psalm 99, page 30. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קרובים תנות הארץ, אדוני בציון גדול ורם הוא על כל עמים. יודו שמך גדול ונורא קדוש הוא ויודו מלך משפטה הבאת, כוננת מישרים משפט וצדקה ביעקב ותעשית. רוממו אדוני אלוהינו ישתחו לאדום רגליו קדוש ומשה לאדום וכהניו ושמואל בקוראי שמו. קוראים אל אדוני והוא יענם, בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו בחוק נתן למו. אדוני אלוהינו נתן איתם, אל נושא היית להם, אלוקים על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו וישתחו לאדום רגליו קדוש כי קדוש אדוני אלוהינו. But before we move on to the next psalm, let's go back to the last couple of lines on this page 30 and do Rabbi Twersky's Zichronot Tzadik Livracha, his tune, Romemu. Sing along. Romemu Hashem, Romemu. Romemu Hashem, Romemu. רוממו השם אלוקינו, השם אלוקינו רוממו. Sing along with us. רוממו השם רוממו, רוממו השם רוממו, רוממו השם אלוקינו, השם אלוקינו רוממו. וישתחוו להקודשו וישתחוו להקודשו וישתחוו להקודשו וישתחוו להקודשו השם רוממו. Let's do it again. רוממו השם רוממו, רוממו השם רוממו, רוממו השם אלוקינו, השם אלוקינו רוממו. Everyone sing along. רוממו השם רוממו, רוממו השם רוממו, רוממו השם אלוקינו, השם אלוקינו רוממו. וישתחוו, וישתחוו להקודשו, וישתחוו להקודשו, וישתחוו להקודשו, וישתחוו להקודשו, השם רוממו, רוממו השם רוממו, רוממו השם רוממו, רוממו השם אלוקינו, השם אלוקינו Page 32, Mizmor LeDavid. Let's do a nice little Mediterranean rhythm here. Can you give me us the whole scale of the Freigesh? Flegnisht. Here we go. מזמור לדוד, עבור אדוני בן אלים,
Avol Adonai Kavod va'oz Nai, nai, nai Avol Adonai Kevod shemo Ishtachavu l'Adonai Be'adat kodesh Kol Adonai Alamayim Ve'lakavod irim Adonai Almayim Rabim Kol Adonai Ba'kolach Nanai, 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 nanai Kol Adonai Be'adar Kol Adonai Shover Arazim Vaishamer Adonai Etar Ze'alech Bahron Vayakidem Kemo Ekev Levanon Ve'sir Leon Kemo Ben Remim Dai Nai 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 Kol Adonai Chotzev Lavotesh Kol Adonai Yachil Midbar Yachil Adonai Midbar Kadesh Kol Adonai Echol El Hayalot Vayecheso Ye'avot Bechalot Kolo Omer Kavod Hanai Nanai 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 Adonai Lamabod Yashava Yeshev Adonai Melech Leolam Adonai Yos Le'amo Yiten Adonai Yevarech Et Amo Vashalom Anai Nanai Nanai Anai Chadodi, page 36. Lechadodi, tikra kala, b'nei Shabbat nekabela. Lechadodi, tikra kala, b'nei Shabbat nekabela. I feel like you guys not singing yet with me here. I need everyone's attention. Open your books, page 36. If you don't have your book, then just sing with me. Here we go with Lechadodi, okay? Again, I want to hear every single one of you. Here we go. Ready? Lechadodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lechadodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'diborecha tishmi'anu Elam yochad Adonai echad Shemo echad l'shem u'letiperet Menitchila lechadodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lechadodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechod b'necha כי מקור הברכה מראש מקדם נאסוף
במחשבה תחילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי. It's okay to dance, don't be shy. פני שבת נקבלה מקדש מלכי מלוכה קומיצי מתוכה וחרב לך שבת ומקבח ויחמול עלייך אמנה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מעל יבן ישי ותלכתי קרבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה התעוררי התעוררי כי באו קומי אורי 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 שידבר כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. For the last time. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה ידדי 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 פני שבת נקבלה. אוי ושמיר לך דודי לקראת קלה ידדי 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 פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי מה תשתוכחי ומה תהבי בך יחסו אני ימי ונבנתה עיר עתידה לך דודי לקראת קלה ידדי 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה ידדי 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 פני שבת נקבלה. והיולים שיצה שוסייך ורוחקו כל מבלייך יחסיס עלייך אלוהייך ימסור צחתן על קלה. Everyone לך דודי לקראת קלה ידדי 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 פני שבת נקבלה. אוי וישמי לך דודי לקראת קלה ידדי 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 פני שבת נקבלה. ימין ושמאל ימין ושמאל תפוצי ואת אדוני תריצי על ידי שבין פרצי ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת קלה ידדי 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה ידדי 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 פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה. אוי
boi chala lecha dodi likat kala yada da B'nei Shabbat nekabela lecha dodi likat kala yada da B'nei Shabbat nekabela. Everyone. Rechado bilikat kala yada da B'nei Shabbat Bekabela Oy bless me Rechado bilikat kala yada da B'nei Shabbat Nekabela. With no further ado, I invite Rabbi Sachs to give us some words from the Torah. Thank you, Chazan. As always, beautiful, beautiful, beautiful music and prayer. I love these Friday night services. They're spectacular. I look forward to these Friday nights every week. And it's great to see everybody else, especially as we prepare now for a 3-day Yom Tov. We go right from Shabbat into our Passover. So I thought I would talk to you a little bit about Pesach today. It's a lot, the Seder. It's a lot, especially for us in diaspora where we have 2 of them. It's become such a formalized, ritualistic, such a strict thing. When we think about what the Seder was really meant to be, it was far from that. Yes, there is ritual, but all of the ritual is there to remind us of the importance of the story of the Exodus, for us to experience and feel like we were slaves in Egypt and we were redeemed. That's the goal of the Seder. So I think sometimes we get bogged down in all of the excess and the details, and we forget that it's about experiencing freedom. It's about remembering what things were before we had that. There's a beautiful, not beautiful, but there's a funny story in the Talmud in Masechet Bava Batra about a house that's built 2 stories. And there's a person lives in the bottom home and another person lives in the home above it. And the house starts to sink. And the person on the bottom floor says to the person on the top floor, please, we have to do some repairs. Will you agree? We'll split the cost. And the guy on the top floor says, no, my house is fine. Yours is the one sinking. And things continue to get worse. The house sinks further and further. So the guy on the bottom floor says to him, I'll pay for all the repairs. And the guy on the top floor says, that's great, but I would still need to pay for a place to stay. And the house keeps sinking. So the guy on the bottom floor says, I'll pay for a place to stay for you. I'll pay for moving and all of that. And the guy on the top floor says, it's, again, my place is fine. Your place is the problem. And the house continues to sing. And the guy on the bottom floor begs, I cannot live like this. I need to do something. I'll pay for everything. And again, the guy on the top floor simply says, if you have to, the text of the Talmud says, if you have to crawl in your stomach to get in and crawl in your stomach to get out, do that. Because my house is fine and I don't want to tear it down for your sake. And the rabbis at the end of this say that he actually, the person in the upper floor, was acting within the letter of the law. And this is what the Ramban later calls a naval b'rshut Torah, a person who doesn't act very nicely, who's not being a great person, but is within the limits of the law. And the reason I'm connecting all of this back to the idea of Passover and the Seder is that the guy on the top floor didn't care what was happening to the guy below him. He didn't affect him. It wasn't his problem. And he just was unwilling to put himself in the shoes of the other person and imagine what it would feel like to be them. And when we look back at the story of what the Exodus is, what Pharaoh and the Egyptians did to our ancestors, it doesn't matter if it was allowed by the laws of the time or not. It doesn't matter anything else.
the simple thing is, it's not the right thing to do. We can put ourselves in someone else's shoes and we know right from wrong. That's the simple way of determining it. Put yourself in somebody else's shoes. And that's really, I think, what the Seder is about. It's about us experiencing and remembering what it was like to be slaves and to know freedom. Because the most repeated mitzvah in the Torah is that you shall not oppress the stranger because you were strangers in the land of Egypt. Ki gerim ha'item be'eretz Mitzrayim. You were strangers in the land of Egypt. So that's what the Seder is about, reminding us what it was like so that we can go into the world and do what we're supposed to do as Jews, which is to care for others, to remember what it was like to be in Egypt, to remember what it was like to be treated as a stranger, and to make sure that nobody is treated that way. So at your Seder, it's wonderful if you can teach your kids and your grandkids all of the different names in Hebrew of the plagues in order, or all of the 4 questions by heart. But if there's one thing you can teach your kids, your grandkids, and yourselves, it's to experience what it was like to be given freedom. And with that, I want to say Shabbat Shalom to everyone. Chag v'kasher sameach. It's so great to see everybody. And it's such a pleasure to get to share some words with you at this wonderful, wonderful service. Chazan, the crowd's all yours. I warmed them up for you. Take it away. Thank you for warming up the crowd. I'm going to share my screen with you, and I'm going to do Psalm 121, a prayer for healing and strength. I'm sorry. Shir lamalot, hisahinai eleari, me'aina yavo Ezri mehim Adonai, ose shamayim ba'aretz, aliten amot raglecha, al yanum shomerecha, ineno yanu, v'lo yisham shomer Yisrael, Adonai shomerecha, Adonai tzilcha, al yad yeminecha, yomam hashemesh lo yakeka, ve'yareach malayla, Adonai yishmorcha mikol ra, yishmor et nafshecha, Adonai yishmor tzedcha u'roecha, ve'ata ve'ad olam. A Song of Ascents. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Amen. A prayer in place of Mourner's Kaddish. Please recite it with me. Ribono shel olam, Elohei haluchot lechol basar. Master of the world, God of the spirit of all flesh, it is revealed and known before you that it is our fervent desire to praise your name and remember and honor our beloved. By reciting the Mourner's Kaddish in the company of a minyan. Though circumstances prevent us from doing so, may our yearning and prayers find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed that Kaddish.
May you grant hope and healing to all who suffer, and may we soon be able to once again safely gather in holiness and joy. May your name, Adonai, be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign everywhere. Oh, say shalom, shalom, v'imrona. Oh, Yaseh shalom. Oh, say shalom, shalom, bimromav. Oh, Yaseh shalom. Oh, Yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imro amen. Oh, say shalom, shalom bimroma. Yaseh shalom. Sing along. Oh, say shalom, shalom b'moma. Oh, Yaseh shalom. Oh, Yaseh shalom. Shalom aleinu. Yisrael, ve'imru amen. Oh, say shalom. Kol Yisrael ve'imru amen. As I promised at the beginning, we're going to bring back the first song that we sang today, and those who came in late, I don't want you to miss this. Beautiful Vehi She'amda by Yonatan Razel. It's an interesting explanation on this text in the Haggadah. As you can probably understand the meaning of the words, and this is the reason why God has kept us alive as a nation, as a people, and it wasn't an easy thing because in every generation there was somebody who tried to erase us, to destroy us. But in the end, God saved us, saved our people from their hands. And there's really, the chapter in the Haggadah begins, this is the reason why, Vehi she'amda avotenu, this is why we stayed alive. And if you read through, you don't see a real reason. So our rabbis were thinking, what's the reason? Where's the reason hidden? So the reason is hidden in the first word. The first word is Vehi, a very unusual word in Hebrew for this purpose. And if you look at every letter of the word Vehi, every letter means something because every letter has a numerical value according to gematria. And let's just see. Vav. Vav is, what is Vav? 6. 6. My band says it's 6. And they are right. So 6. What is 6? 6 is the Toshba, our oral law. The 6 chapters of the Mishnah. Vehi. Hey. What's hey, band? 5. 5. 5 are the books of the Torah.
And we've kept these books all throughout the generations, throughout the millennia. That's a good reason to be alive. Vehi, Yod. What is Yod? Yod is? 10. 10. What's the 10? The 10 Commandments. Good thing to be carrying along the history and to keep it and to observe it. And last, Aleph. The very first letter of our alphabet. Numerical value, Danny? 1. 1. That's it. Good answer, Daniel. The one God. Our belief, our trust, and that's a good reason God saved us from the hands of our enemies. Vehi Shamda, Yonatan Razel. והיא שעמת על אבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו, והיא שעמד על אבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עומד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. שעמד על אבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו, והיא שעמד על אבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עומד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. כל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם.
Kadosh Baruch Hu Matzilenu Matzilenu Biyadam Ve'akadosh Baruch Hu Matzilenu Matzilenu Biyadam Ve'akadosh Baruch Hu Matzilenu Matzilenu Biyadam Ve'akadosh Baruch Hu Matzilenu Matzilenu Biyadam. Vehishamda Yonatan Razel. I really hope you enjoyed it. And before we say goodbye, I want to wish you all Shabbat Shalom, a wonderful Shabbat on this big, great Shabbat, Shabbat Haggadol, the one before Pesach. And right in the end of this Shabbat, we're going to go into Pesach. And I really wish you all a Chag Kasher V'Sameach, a happy, a healthy, and a kosher Passover. And may we be able and fortunate and merit that one day we'll be able to celebrate again together around the table with our entire families, with our entire shul, with the whole world in good health, and not the way we're going to observe it this year. But let's make the best of it and enjoy every moment of it. And even if you're alone there at that table, or even if just the two of you, sing those songs the same way as you would sing it when the house would be full. And show your devotion and strength and courage to face these very difficult times of a pandemic. So again, Chag Kasher V'Sameach and Shabbat Shalom to all. And please join us tomorrow morning, 9 a.m. on live stream services as well. Every morning of the Chag, you will be able to watch the live stream, again, 9 a.m. And we're going to conclude with one song that we sing all the time, Shabbat Shalom. And we really mean it. Shabbat Shalom to everyone. Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Thanks again to the Bernowski family for sponsoring our service today. And I hope many and many of you will be sponsors in the future, either of this service or any other service or any other program at Bet Tikva. And let's start with that bim bam. Put those bricks together. Okay, ready? Bim bam, bim, bim, bim bam, bim, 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 bim bam, chitty, bitty, bitty, bim bam, bim, bim, bim bam, bim, baby, bim, bim bam. Sing along. Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat, Shabbat, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, hey Shabbat, hey Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom.
Shabbat Shalom. Yasher Chag Koach. Sameach. Yasher Koach. Shabbat Shalom. Beautiful music. Yasher Koach. Shabbat Shalom to everybody joining us. Shalom. Nice seeing you. Yeah. Great Shabbat seeing you Shalom, guys. Shalom, Wonderful, everyone. wonderful. Shabbat Shalom, Beautiful, beautiful. Never saw met Ellie you guys. before. Yeah. Yeah, she's there. I forget where she is. Hi, Stan.